Hi, I'm Vikram Gore. I'm the editor of Motor Scribes, and I'm also on the jury for Jagran High Tech Awards. स्मार्ट हेलमेट्स भी आ गए हैं तो वो कितने सेफ हैं हमारे इंडियंस के लिए? See, when we're talking about helmet technology, एक तो है helmet का build quality, where we're talking about it being able to withstand a lot of pressure. With smart helmets, they're integrating a lot of tech into it in terms of picking up calls, getting directions, all of that. So I think it's just helping the rider be safer on the road, and definitely something that we could use here in India. तो आपको क्या लगता है जो कस्टमर्स हैं जो बाइकर हैं वो क्या ज़्यादा प्रेफर करते हैं बाइक में? स्पीड है या फिर कोई एसेसरी है कुछ स्पेशल, वो बोलते हैं कि हमें यही चाहिए? बाइकर्स अलग अलग टाइप के होते हैं. एक हैं जिनको चाहिए स्पीड, तो दे आर द वंस हु बाय द रेसिंग बाइक्स और द स्पोर्ट्स बाइक्स. और दूसरे हैं जो एडवेंचर क्रेव करते हैं, तो उनके लिए वो एडीवी जो सेगमेंट है उनके लिए वो ज़्यादा मायने रखता है. इंडिया में हमने देखा है दैट द एडीवी हैज़ टेकन ऑफ मोर देन स्पोर्ट्स बाइक्स, and we see it all the way from the KTMs to the Royal Enfield Himalayan, even up to the Ducatis and the BMWs, the GS series bikes. That adventure is where India has their heart, and that's where everybody's heading to. जैसे हमने सेल्फ ड्राइविंग कार्स देखी हैं तो क्या हम सेल्फ ड्राइविंग बाइक्स भी देखेंगे? I doubt it, because bikes, I think you still need the person to be involved and to be there for the control. And plus, what's the point of a self-driving bike? व्हाट्स योर फर्स्ट बाइक जिससे आपके इमोशंस जुड़े थे? The first bike जिससे मेरे emotions जुड़े थे was actually a very old YESD. It was a Road King 250cc, और मैंने शायद वो फिफ्थ हैंड खरीदा था. It was very old and उसमें पेट्रोल टपकता था, and to start it was it used to take 5-10 minutes just to get it to start, but it was my first bike and that was always close to me. एंड व्हाट्स द करंट वन? Currently, I don't own a bike. Family has said no more bikes. But if I had to own a bike today, there's only one bike I ever want to own, and that's a Ducati Monster. अगर आपको रोड ट्रिप पे जाना हो तो आप कौन सी बाइक प्रेफर करोगे और कहाँ जाना प्रेफर करोगे? If I had to take a bike on a road trip, to be honest with you, I would actually take the Royal Enfield Classic 350, the Goan Classic. I just rode it recently in Goa, and it's a beautiful bike and very relaxed and good for my size. एक मैसेज जो न्यू बाइकर्स हैं उनके लिए? Always ride safe, stay safe, wear a helmet, wear proper riding gear, and yeah, bikes are dangerous, so you want to keep your safety as your top priority when you're out on the road. I am Vishal Chaudhary. I am the Chief Marketing Officer for Classic Legends, which is the three motorcycle brands, Java, ESD and BSA Motorcycles. हमने अभी क्या कहते हैं सेल्फ ड्राइविंग कार्स के बारे में सुना है, आ गई है, क्या सेल्फ ड्राइविंग बाइक्स भी आ सकती हैं? Yes, I think the rate at which the technology is evolving, you never know, because the rapid pace of evolution of technology can make a lot of things happen in near future. तो सर व्हाट वाज योर फर्स्ट, व्हिच वन वाज योर फर्स्ट बाइक? My first bike was a ESD Road King, which belonged to a friend's father. और प्रेजेंट में So I currently ride a ESD Adventure. आपको अगर रोड ट्रिप पे जाना हो तो आप कौन सी बाइक प्रेफर करोगे और कहाँ जाना प्रेफर करोगे? Well, it depends on what kind of road trip it is. Depending on the terrain, the distance, we have a lot of bikes, but which one can choose from. My current favorite is a BSA Gold Star, the trophy for which I have just received. जो न्यू बाइकर्स हैं उनके लिए क्या मैसेज है? There's only one message, which is be responsible and ride safe. That's it. थैंक यू सो मच सर. Thank you.